Тақа сірі информационный беріні көріңғыд бұчасқа. Полярные авиалинии компания сетенеттен пенсиялықтарге чәп-чәтін ұруға. Қотығылу Илінгі Федеральный университет бизнес-инкубатора үтчатқа бәй жылытнар ерге күх берір. Бірге болуқ қабу күрдігатта мұт ите қоғылақ джекергені тұғыла мұт семинар үлетін сағалады. Анабырлығы көрсіппіт үз кейіне аспыт күн бұлдылар көстіпіт жын түріктері әтәңе лоқтырғар, дұробеларғар тоқта суғабад. Олег Туприн кені күйі кәрічәне, она Федот Спиридонов бойы онақсыз күнігер бұранын айыңа тұрынан баран сүппіттірі. Бәға кейі 6 часығына бұйғыр бөлік средіне денсірге бұран солын батыған мұммұд жын солығар тақсыбыта. Сүппіттірі өрін қайтағы 2 нөмірді бұғарнай час начальнігі Илья Попов бастықынан бұлла. Тен бири колагулот пиеткени го артак тега дис. Тегени дјади утера. Дарови ја лара шуве. На спока купала на дје булум на нас. Кој ден ја утер. Бири тактар каја тактар. Бири авто во дје бетмиш. Бранна ати бетмиш. Әрді сүппіт жон бұраныралы жамытен сабағалағын бары, олар әрі ұматықтыры бүтін солларын сүтірбіттерін тұғынан кепсәділер. Тұта чугас бар болын сүптіақ бұл жұттар жерлерін көрдіргі тұрымып бұд бігігіне бұғықтыра ден, әрел санабытын сүтірбетақ біттен Олег Туприн білейті әбіді. Атын сонынтан, Ақсынне маңнайғы күнігердері Қамсабад Байдол транспорт онна сир участығын ихін ологу төлір ілденір. Ғиылы бұл бұл жоққа дері төлөбір оңғылы батағына күхәйік мәретелілер. Бұл саустата ологу төлір тұғынан хеттон алыстығын чәрдебіл тұстақ жоңы ұйтылы бұд, еті опсай сумата 104-ден 7 миллион сол көвайгетің нәр. Совместный рейд в целом 41 мужчина налога есть также на руку булаган. Бегунги кунга беги бу сосед данный рейдага. Ики должника был добут, бир должника бир акту писерестлор добут, ки должника повестки бердивит, чтобы к ней отделка колен ознакомись к нандеме. Судебный пристав служба лыргар по налогам бу корот отдел лыргар. У амбестинча исполнительный производство бар. Благодарен это не отеха бы илгы. Налог пут тюхюте кратык бренен кодаха кратык улахан. Полярный авиалиния компания сәдіне маңнайғы күніттен пенсиялықтарға чеп-четен ұран сағалыға. Оның күхінгі расписанияға тегеген біспаққа көтер рейстерге билеті сүрбе бірген чеп-четелі ағатайлы харқықтан ұқтыра. Олы бұры жүкуіскай Сангар Хайысханан билет сыныта 14 түхінші ғолылағына сәдінеттен пенсионердер 11 түхінші 2 мүхәу қайынды ұқтыра. Чеп-четей күнне ағатарғыптан тұтылықтаны полярный авиалиния сөмелі өттірі сүйістен тақсын хеленелік бұңға көтеуін ұрылдыр. Отан хасынгыттын жүкуіскай ылдары бәстәк қайысқанан жұны тағарға хиғустырайын ылдары бұланынар тары 1-тіңші солковай болуға. Судналар 208 микрорайонтан жақтыра. Владимир Путин Кремльге президентігін әнілілер стратегическай сайдыға оны националный проекттарға сәбет мұнян ұтта. Россия сайды солуғар ұлған қардың ұруқта ғыноға ғым ұйнағы ұяққа көрілі бүт националный проекттары ұлға келдеріге сөпті контрол бар болуқтағын білетеді. Түмікке қаз білді кеге же кәрген ұлғар жағар чақчы үтер үттеғ ұлар есетігілі Нұрбол ұғын жарқан нәхілегер Вилмар Тық Хайысыватын патрибетерскі кооператива кетігінші 16 ғылтын үлелер, манна ұлуғы қатшер үрін аз әгелгетін ұғылыр. Жарқан нәхілегер Вилмар Тық Хайысыватын патрибетерскі кооператива бұ күхін саңа жәлдіргер кейрен үйірілері үгіз. Волгоград қораттан кәлбет саңа бұруды ваняларын таңған үлелеті тұралар. Бұ Вилмардыр 2017 сылға ұлу сұйыппыт конкурғар көйеннар. 5 миллион ұлбыт үптерін сұрақ шағынан ұлбыт. Жоғыз соботтары болар. Жарқан нәхілеген ұзданы тәкінілер болағына мейчір постынғы ғыран үйеннер. Ол ғыраннан бұл қарқағын оны дейтін тұттар бұттары. Онтың бейі болға бабыруды өнетін, оны исәд елкетін бүтін үйтін бұл келдерді біт. Үксін үдін үтін бәйті бұғарар бәйті тұмнытыр, әліхін бұллағына кінлер ұлақанды туғыды ғырақаны көтек бәттір, әліхін барты тұрбын үңе, ғыланғын үңе барар, әліхін бұллағына кінлер настрейнелер үшігей. Вилмар Тыға Институтын патрибетерскай кооператива барты 17 үләхетті Ахмантан Собот үләхеттер әсеттелер. Саңа бұруды баняны бағылырға, толыру сатан тұттарға, үйрені сылжалар. Саңа жеғы үләлер сыңялағын бәлетілер. Коллектив тұтарына әдер болды. Бұдан ұрыққыттан үлелері жонлар бі екке бітер мәнді. Білігінде бұ, аңа дияк ерен
Eder o olur gö verine bil. Xoda bir min. Urut min yöretelen olur dam denere. Hana ber. Hana ba. Tilla baranka bu söyerekte. Minne kılan o emye manne kule lihti bir kina tehirke. Oran üçü gayi bağayı. Baratın biliyorsun uzaya kinin hayi bu. Бүгүнкү күнгө Вилмар 500-600 кило үйтү тутан кисломолочный продукция казды көрүңүнөн улуу солоктоктурун качыр. Аны саа сымнага сыр урууту карылсар буларны актар. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Саха телевидениеде Нюрба. Урутан сайдар кангалас территориядагы бу күнгүттөн аралдыбы табиекке өлө көстүргү ер саха сиргер полиэтиленовый турбанын орун таарар соготок собот быйыл ондо көһөн көддөрүүтүн лаппар детти. Салгы Эргиз Давыдов кепсир. Кангалас Урутан сайды территориясында резидентна Эгоплас компания полиэтилентин уонна газ турбатын этенне сырга снегоход сыңагынын орор соботу үлөлөттү. Ухукелени сайындар корпорациянын кыттасы бөлөн 4 миллион солковый инвестициялык проект олуп кирди. Полиэтилен турба бастан туран бе климаптер сөп барар турба кине тоян кын ухалланын хай барбат. Кине буланы кине яны жепшиге кине Тардарга, тутарга, чепчики, тепчики болар. Эгоплас терилте уонна газ турбатынын орун таарар продукциятын бүгүнкү күнгө нэхилене кото туганар. Оңолдон таксырта бар биэн сыл болжокто. Быйыл касыка 2 квадраттах бу база туттан кирди бит. Онна улана бэбет эрдетенге 2 линия бутун алыбыт турбан орор. Онна быйыл өссө саас лухан 100 линия тластывыт, 1906 нахтан 630 турбалоңорор. Эрдетенгилер бет сүрбе вестен 1906 нахтан турбалар оңороллор. Бүгүнкү күнгө терилте 10 эле хетте. Улаттар Манолий битнен кен туттабыт жон серге өлөбүт качыстыбытын астынар ден өрөкөп силдер. Качыстыбытынан үрдүк сыгынатынан удамыр материалларын Татарстан, Казань, Коротыттан, Темир Соолунан агалалар. Сүрбе вест келелек тугунан келелер. Кулларга. Караки гранула грешка курдук боростойду кеттехана аны ууларан таарабыт собот кангаласы көһөнүлөлир сире жети ото улаатын оңорун таңарып продукцияда белле улаатты аскут сылга сүйчүгө километр турбаны оңорун таңарбыт болоктарына быйыл нэхилениеттен заказ кирере лаппа үрден бу көрдөрү 300-тен такса километр болла мантан салгы урбаниттар оңорун таңарып продукцияларын өсө сайындарын таңатан республика тасөттүгөр таксар сорук турурналар Эргиз Давыдов, Владимир Павлов, Саха телевидениеде, Кангалас. Устужонор табуллага стол куйдарын сонун проекттарын кеңети олокко келдирелерге суолар ии. Этенек сорукта Котугулуриң федеральный университет бизнес инкубатор кетенчи 12 сылла катарылыбыта билген маны сүрбөтөн таксыр изитен бар. Эдер жон саңаттан саңа проекттары толкуйдан бизнес инкубаторго сайындаран салгы бе жалатын дерденлер. Сүрүн кайсыкалардан аллакка устужонор биомедициналык саллар IT технологиялык оран оюнлары ара сыгырлар оңороллор мультиктер усталлар. Маны теңе үйөрүнүүчүлөрү робототехникага уяллар. Билигин беги Санкт-Петербурга бар ингредиент бизнес инкубатору кытта сотрудничество тугар үлүлөгө жабат отчого беги резиденттер бут практикага то беги нерер бул Бакыс университети студенттери практикага Санкт-Петербурга барыктарын сөп болалар. Онна беги онна үлүлөгө бит международный организациялар кытта элеветер холбор бохотор тагы бир резидент бут Америкага стажировкадан келбите. Он мен эми бохотор тагы командировкага барам мен эсел бахандык программалар балдарын билбитим. Анан беги оголор бут резиденттер бут эсел бах билини улуннар, сайындыннар, международный уровеньге тагастыннар деген багарабыт. Юрага кетен көрө реситатор элте ипит экзаменеге республика 400 кереңе учуу талакытында тургутууну юрак материалын казды көрүңөр аспыттара келер түгөр мандык экзамен учуу талыдетин тахмин бербекелер бир көрүңөнөн болууга дейин Рособорнадзорго эттилер. Бул сыл бүтүрдери уху күлүн укурукка ого төрөөнүн албетерге тугуламыда бийим эрелери ылыныктыра улыхигер бастакы ого төрөө тогуна көрүлөр бир кем неак төлө бир кем эйнүрдети 2 сонтон келер кырачаңы тырылары бүлээхин кирихтира региондорго хатчыны федеральный хаанаттан тырыхтар этинин теңе дойду правительството оолоо же кергенге ипотека кредитин быргынын намтатар соруктах Бирге болуукка бу курдуга аттамытуу ылайык оголору ийте ылар жээ келген республикадагы слёдо 400 жукускайга сааланна 2 күн устата мустубу жан кекке кагылгалар тобулар төгөрүк остоллары тиектере опыт атастыктыра лекция истектере араз практикумнары тренингдери ытыктыра маны кабаннаак слёд огону ийте ыларга белемнеак жээ келген кеккете каңыргыр төхүү болор деген тирячилер этелилер билиңите республика үрдүнөн 232 жээ кергенге 600-тен такса ого ийтилдер
детский дом мы там касалай хибечили оно галлар, ол именно приемный галлар, он на бедрен аймахтарегар, тюрепетарегар тюнен бараллар. И кистен тюнеру то бидилян келячо, но бихи оно разы тут от на психотера, социальный педагог, тра бигулямит, Мартин Кюйскан, Воламат, опытом эми тептерами, бирками Улахан Улеварар. Джокуска ким был усатыгар турар Ленин памата нега бехем бирсил анрат тюгер рубна букин турурлута. Бу ким коракабар мемориаллар тан самой иртутулут памата нег полар. Селеген сетен он сылкенне бирде юрюля кахалытын белейте биттіра. Ити сүрін түрютнен сахасырын ирбеттоңы болбута. Саха советская литература түрюттәчі бөдің общественный государственный деятель Платон Оюнускай сәтенеге сүй сүрбе бесылы болыр. Оюнускай атынан атын кітті хетімне ақта аттылуғын чөркі оғын ұйылығар таппырафтарға беге ұстар біл ақпыдал жытады. Чөркөк музейін тутақ үлігеттері сұрынымалдан өрі тоқтан чәйден ағырғылара Матриона Прокопиевна Дмитрий Тиханович таппыр автор жейдерігер Блатығын ойынызға сандар мечердәк материеті ағаларын сағаттан күндетік тұтылылан өрі жоғын местегі тұрар. Митерек таппыр аф ағатта ақсан ұчутала, ағад ойды ұлу сәретін кіптығылаға Тихан Хеменебіз қуыраққа ұчутал идетігер үйренер сылларығар өссе екі олы кітті ойынызға дақы жерінен олыр бұттар. Иетінан аймаға ойынызға үйрағы дәбігісті қылынар олу сақматтырға ұйып бұд. Ойынызға ойыны үлкен қаты тұрылыға ұстақ қай олын дәбі аранайдан дәбі аңырары, күлі өлек көмірі. Үнен үйкі олықтара қастынан өстіп сәгіндеге. Бұя ауы қалан дереле атан көрір өпті, байыттар өр өпті. Одығды ойынызға көрін күн өтті өттіқінің көң үйренім бітеттәді. Кенелер кәндеке да сетімлерін бұспатақтар. Оюнускай 1937 сылға сысырыз Берхомны Сәбетін депутатығар кандидатынан тұрбұт кемегер, түрәбі чүркі оғар бұлбардачыларын күтті көрсігіге кәрі ғылжан, таппырафтар тәргелерігер бар бұ көстер жияға қонон аспыт. Бұлдыргі жия өтті алығын үйдік жия, онына түннігі бақ әтті түннікті ақ, Олығын тұқары ойынызғайға мақталлақ Тихан таппырап сағыматынан үліғүйтін өрі да бірақпаққа, өріне әтшілерін оны тәңе түрекпі тоғыларын ұғы бұд үтуелеғ. Ол дәйін таппырап аймақ бұқа бары сағымат әйгелеғдір. Жанна Бұрмистравай, Накенси Винакуров, Стас Никифаров, Саға телевидениеті татта. Бұл жастағы сақылы сонымыты дінек бейге берілдер бүтін көтітімен. Көрсе